Sannó, nú veistu ekki peninganáttborinu. Takk það bara. Ég þarf ekki pening. Ég þarf þig. Takk. Þú ætti að vera mætt eftir 10 mínútur. Ég stjórna ekki klukkunni, Hrafn. Nei, en þú ert samt búin að vera að mála þig grunsamlega lengi fyrir gauðir sem þú bara alls ekki að trefna. Þetta er ekkert fyrir hann. Þetta er fyrir hlustendur, nær og fjær. Já. En mér finnst þetta mjög sætt. Og sein. Já. Þess vegna er ég með morgumat fyrir þig. Kasta banan í hausinn á mér. Hvað til það? Nei, hæ! Hæ! Góð að sjá þig. Þetta ætti ekki verið í útvarpinu. Jú, svo ég mig. Hlustar þú dýragarðinn? Já, eða þú veist, ég gerði það ekki verið vinnu. Svo kom þessi bara í heiminn fyrir 16 vikum. Þið lítið prinsessa. Það er bara reynt að vona að vera ekki eins og pabbi sinn. Já, skulum vona það. Nei, tjók, hann er fín. Já. Heyrðu, þið eru alltaf saman bara. Þú og hérna... Krummi? Já. Nei, alveg 2 ár síðan. Sorry. Nei, ekkert máli, við erum alveg bestu vinir en þá, sko. Vel gert. Já. Sorry. Þú þarft að læra að slaka þess á, annars verður áhyggjurhugur. Hvað er að hrökkum? Það er eitt að hrökkum. Nákvæmlega. Hláturhugur færðu þau vel. Þú vilt ekki vera 28 ára með áhyggjurhugur. Það halda allir að þú hefur átt svo erfitt líf. Hvað veist þú nema ég hafi bara átt mjög erfitt líf? Af því að þá verður með áhyggjurhugur. Hvað fucking viðbjóð ertu að spila? Þetta er lagið 17 demantar með rapparanum Hans sem trónir enn á toppi vinsældalistans. En það er annað í fréttum að Salome hefur loksins séð sér fært að mæta. Hæ, sorry, ég svaf aftur yfir mig, en af mjög góðri ástæðu þetta skipti. Nú, hver er hún? Ég var rosalega þreytt. Í alvöru? Já. Í alvöru? Þetta er mjög erfitt. Varstu þeppin? Aldrei segja sippin aftur. Ég gleymdi mér... Ég gleymdi mér stund og þagði, en hjarta mitt sagði já. Herðu, þú manst hvaða dagur er næstu viku? Heyrðu, já. Er ekki mánudagur? Nei, eða þú veist, jú, en líka 6 mánuðir sinni skiptum síðast herbyggi, þannig að ég fer aftur í það stóra. Já, heyrðu. Í sambandi við það, ég var að spá, hvað þarf eiginlega að borga þér svo að þú flýtir bara allt draslið mitt yfir? Að því ég er eiginlega með svona bráka, ég nenni ekki, ég er brákaða nennu. Þú átt fokkin rúm og hálfan spilastokk, ef eitthvað ætti ég að borga þér. Getur ekki flúið. Þessi rappari sem átti að gera heimildamöndum, hann heitir Hans, eða ekki? Já. Heitir lag með hann í dag. Ok, hvernig varst þér? Rusl. What? Þú bara heitir? Hvað varst þér það? Þú veist, drekkt þú bara heitirheitið þitt og ég er ekki partur af þínu kerfi. Hvað er þetta annars að fara svona fínt? Það voru ekki greitt þér síðan þú útskrifaði stúdent. Ég útskrifaðist ekki stúdent. Ég veit það. Ég er að fara að hitta einmana nakta stelpu. Það er sama dularfulla stelpan og búin að gista í undanfarnar vikur. Jöp. Af hverju hef ég aldrei hitt hana? Af hverju gistur hún aldrei hér? Er þetta orðið alvarlegt? Þú veist, þetta er ekki alveg í samband fyrir að skrásetta á Facebook.
Þetta er Brynjólfur, við erum að hittast. Já, hitt hann. Langar, hún myndi flækja ekki allt, við erum vinnufélagar. Ég get ekkert svona ríða búið bless, ég vil dókslega hrifin af gaurana sem ég sé hjá. Hvernig veistu? Þú hefur aldrei sofið hjá henni nema sért hrifin af. Tattu sénsinn. Krummi, ég ætla að borða karamellupoppið þitt. Ok. Góða skemmtun. Á takk. Já, sitt sýnist hverjum í þessar umræðu en endilega hringið inn og látið mig vita hvað þér finnst gott á pítsuna þína. Já, góðan dag. Já, paprika. Prikkan klikka sett maður. Nei, nákvæmlega. Já, en endilega haldið áfram að hringja inn og segja mér hvað ykkur finnst gott á pítsunni ykkar, en þangað til skulum við hlusta á þessa ljúfu tóna. Ég skil ekki okkur þetta lag spilar svona mikið. Bara ljúfu tónar? Hvað er Gunni? Henni, Brynjólfur kemur ekkert inn í dag. Það er fundur núna í stóra fundarherbergið 2 mínútur og það er smá neyðarástand í gangi. Akkur fannst mér alltaf þægilegt að liggja á gólfinu. Af því að þá lástu á teppinu hérna en ekki köldu og hörðu parkettinu. Já, heimska parkett. Eitthvað sem ég get gert fyrir þig. Áttu tíma vel. Nei, en ég get hlaupið nógu hratt til að brjóta tímaveikinn. Það er mjög hættulegt. Menn að gera það fyrir mig. Já, allt fyrir þig. En ertu búinn að borða eitthvað í kvöldmat? Veistu, við googlaðum daginn hvernig gælan sem fann upp pest og hafi hlotið Nóbelinn. Hvort að hann fekk hann aldrei. Nú skiptir Nóbelinn mig engu máli. Já, nákvæmlega. Ok, Sam, þú manst þetta stelpu sem ég var að hitta, Ríkey. Hún er ólétt eftir mig og hún ætlar að halda börnum. Því að hún er með ofnæmi fyrir fóstureyðingum. Af hverju í veröldinni ætti hún að halda þeim? Og af hverju ertu að segja mér þetta núna? Þú veist að biðja hún til að byrja að tala og geta sagt mér þetta sjálfar. Nei, þetta er strákur og stelpa. Já, það svarar ekki spurningunum minni. Ég er besti vinur minn. Hvernig kannst það bíða þangað til gælan ekki hún síðast þriðjung með að segja mér þetta? Ég er bara búinn að vita í svona viku. Já, 3 ár, mesta lagi. Ég fyrirgefi að ég var ekki búinn að segja þetta fyrr. Ég var alltaf að bíða til rétta mómentur. En þú samt að taka þessu algjör tussa. Ég hef aldrei látið svona ef þetta... Meðgangur Ríkeyjar er 42 vikur. Það vill svo til aðeins ein þeirra er versta vika lífs míns. Og þú valdir hana til að segja mér frá þessu. Tímasetningarnar er nú til soppa. Nei, mamma, þetta er bara ekki rétt hjá þér. Mamma, hættu þessu rugli. Þetta er mesta vitleysa sem ég æfi. Ég var að fara. Ég var að fá gest. Mamma, þú segir svona. Ég er ekkert að selja ídurlyf. Ég er hvað hættur öll þessu rugli, þú veist það. Já, ok, sjáumst. Hvað segirðu? Þetta er mikið. Gramm. Ég er ekki að kaupa gras. Ég reyki ekki gras, þú veist það.
Fyrir utan áfengi er ég basically edrú. Hvað vantaði þá? Áttu morfín? Bara svona byrjandaskammt. Ég átti að prófa þetta áður, veist ekki overdósa þannig að byrjandaskammtur. Salome. Ég veit þetta sem er að gerast í vinnunni þinni með Brynjólf er erfitt. Þú ert ekki sálfræðingur, Gústi. Sálfræðingur göttuna segja mér Þú þetta ert sem. díler. Og ég er komin til að kaupa morfín. Eina töflu. Þú veist, 1 skammt. 1 gramm? Hvernig mælum maður morfín? Get ég fengið það beint í vökvaformi eða fór ég að bræða það sjálf? Ég vil samt helst ekki sprauta mig. Get ég sett á þetta í próteinshakeið minn? Salome. Í alvörunni. Ég er fullorðin manneska, Gústi. Seldu mig morfín. Ég sel ekki einu sinni morfín. What? Hvernig lifir á? Salome, morfín? Bý ég á Hlemm með það? Ok, gef mér þá Jónu. Þú verður samt að væfa henni fyrir mig, kann ég gera það sjálf. Já, ekki máli. En með Jónunni samt ertu til í kannski bara að sleppa grasinu og pappírnum og gefa mér morfín í stæðinn. Alveg tilbúin að borga ykkurlega. Drullaður. Ok. Hvað lyktar eins og nýbakaðar kökur? Ríkey bakaði kökur. Ég gerði líka kakó. Vá, þetta lítur allt bara virkilega vel út. Og fyrsti bitinn er með augunum. Já, þetta er bara besta kakó sem ég hef smakkað. Æ, takk. Veistu það, hún amma sagði alltaf við mig, þú þekkir manneskjuna á kakóinu sem hún bruggar. Ég veit ekki alveg hversu satt það er, en hún hafði samt rétt fyrir sér í flestu öðru konan. Viltu köku? Já, við erum með hérna marenstertu, franska súkkulaðiköku, súkkulaðihúðu jarðarber, pönnukökur, vöfflur, ræskrispísköku, hjónabandssælu, kanilsnúða, vastegsbollu með rjóma og súkkulaði, vastegsbollu með rjóma og jarðarberjasósu, vastegsbollu með rjóma og súkkulaði og jarðarberjasósu og svo eina vastegsbollu án alls. Brownies og vanillu muffins. Það verður það komið á reynd. Eitthvað sem þú mælir með? Ég veit ekki, hvað segir þú, Grímur? Rjómabólur, hún elskar rjómabólur. Einmitt. Finnst þér hún ekki baka geðveikar kökur? Börnin okkar er það eitthvað svo feit. Þetta var ógeðslega óþægilegt. Á hverju? Þú veist, við erum vinir og vinir kynna hvað fyrir. Erum við vinir? Þú veist, veit hún að við... Veit hvað? Já, við sofum saman síðast í síðustu viku. Nei, en þú veist, hún er alveg saman og þú veist, við erum ekkert byrjuð saman að neitt svoleiðis og hún var líka hætt með kærastanum sem fyrir svona viku síðan, þannig að... Hún kærast það. Til hamingju. Litlu börnin þín eru búin að vera marinerast í brundinu úr öðrum gaur. Það er crazy nice. Til að það er bræðað þó að ljósmórinn afhendi þér salta krakka. Já, hann var þetta hvítur þannig að... Sleppum þessu. Fyrirgeðu. Fyrirgeðu frá hjartanu að þetta var óþægilegt. En ég er saman með góða fréttir. Hvað er með búið í fondue í næstu viku? Nei, en ég fann vinnu handa þér. Takk rapp, þú ert hetja mín. Þetta er bara að vinna, Salome, þetta er nú... Ég held að við gætum ekki unnið saman. Já, en hluti breytast. Já, ég hef tekið eftir því. Ok, hvað er jobbið? Hann
sátigni forseti. Ég kóngur í hásæti. Minn fáni svartur, ég sit aldrei fastur, hann sátigni forseti. Með stelpu á hægri hönd, ég putta stelpu með hægri hönd. Þú veist að stelpan ung og klófið þungt, það engin með stærri völd. Ég rockar og stjarna, hvítin og humar, áflug arna. Ég rockar og stjarna, 17 demandar, 17 demandar, 17 demandar, 17 demandar. Ég skín eins og 17 demandar. Þú Sally? Nei, ég Salome. My nigga Salome. Nei. Ok. Þarna, hvað það nákvæmlega sem þú gerir? Hann Hrafn var eitthvað útskýrað fyrir mér, ég var ekki hann. Já, eftir svona 4 mánuði þá tek ég langt viðtalið sem svona rammar inn heimildamyndina. Og þangað til ég bara eins og flug á vegg að reyna að komast að því hver þú í raun og veru ert. Ég kannast sikk mikið við röddina. Já, það eru margir með röddina mína. En svona meðan við erum að bíða, geturðu sagt mér smá sjálfa þig? Bara verða að viðurkenna, ég veit voða lítið þig. Ég bara einmanna lauf sem blásið áfram af vindi lífsins, skilurðu? Já. En nóg mig, hvað með þig? Hvað var svona prinsessu gaman að gera? Það bara skiptir voða litlu máli. En hvað svona þitt helsta hobby? Hobby? Skammtafræði. Skammtafræði? Já, þú veist, svarthol, þyngdarafl, stjörnur. Svo líka örveigendur. Það mikill partur af persónuleika mínum. Örveigendur? Já, ég líka. What? Hver eru líkurnar? Ég, þú, 2 gestir á Hótel Jörð. En þú vissir það samt, af því að ég er með úrið mitt á hægri. Ha? Nei? Ég skil bara konu. Ég skil konu betur en konur skilja sig sjálfar, skil. Herðu, þau eru komin. Svo alveg spurning, sko. Hvort að þú getur sagt, mikið er nú gott að geta keypt diskinn svona beint af listamann. Sérstaklega því þú ert svo frægur. Ekki? Það er ekkert smá hlý kápa. Já, kápa mín. Hún er fín. Ha, þetta var rím. Ertu með bláa bíðan? Rúlla, niður, lauga, veg. Hrekja, vaka, október. Yeah, boy! Þetta killa þetta beat. Hans, Bambus, Hans og Bambus, Hans, Bambus, Hans og Bambus, Hans og Bambus, Hans og Bambus, Hans, Bambus, Hans, Bambus, Hans. Þannig er þetta félagi. Ó, sorry, er ég búin að vera lengi? Nei, allt í góðu. Ég ætla að fá mér ferskt líka og fann þig bara hvergi. Steikt eftir stúdíóið. Heila skemmt eftir tónlistina. Hvað meira, þetta er góð tónlist. Veistu hvað ég elska mest við þig? Hvað? Þú er aldrei neitt slæmt neitt að segja. Ég veit það ekki. Því að því meira sem ég heyri með Pútín fossera, því minna líka með lögum. Sorry. Nei, sorry frá mér. Hérna, viltu að það fær? Nei. Ég ætla bara að vera að sérna. Þú veist, bara með Ríkey og alls konar, bara, nei. Getur samt nei einu sinni viðbúið, þetta var ekki alveg nógu niðurlægjandi fyrir mig. Nei. Já, þú veist. Ég ætlaði bara að fara í stúdíu. Já. Ekki... Nei, ég ætla bara að liggja aðeins hérna. Tann í tunglinu. Þú veist? Já.
Ok. Ey, hver sinna gæsmir og mínir draumar eru eitthvað við. Þegar ég kemur niður einhver fellibölu. Ég leita sigur sjálfum í mig, passa upp á mínu kæru í mig. Engin nema ekki að pæla í mig, please ekkert einhver vælubíli. Trú ekki að það hefði búið Salómon í mat og ekki mér. Nei, ég bauð hann ekkert, hann bauð sér bara sjálfur. Takk, mamma mín. Við viljum bara aðeins kíkja á þig, spjalla smá. Langt síðan síðast. Langar ekki að spjallaði mig? Spjallaði við bjóriðin. Viltu ekki vera að rífast í matarborðið? Salma mín, þú veist að bróðinn kemur hingað nákvæmlega sem ástofa þú af því þið eru blöng. Ég er ekki blöng, sko. Ég á mad money, mad documentary money. Bíddu. Já, bara eftir mánaðamót reyndar. Ég á akkurat 3.000 krónur á reikningnum núna, en þú veist. Og hvað mikið af þessu 3.000 skalli er yfirdráttur? 200.000. Hvernig heimildum myndir þetta gera? Erðu, ég tala ekki við þig lengur, ekki eftir síðast. Hvað gerði síðast? Ég svaf hjá kærastæðinum Salómon, hann vill mig. Það er örugglega bara því að þú lítur út eins og gaur. Herðu, mamma! Hann sagði að ég væri ókvæmleg. Já, þú var mikið í buxum. Oh my god. Hvað borðaði ég ekki bara heima? Af hverju gerðirðu það ekki? Af því hún er blöng. Ég er ekki blöng. Ég bara saknaði þér. Já. Já. Og við söknum þín. Nú er ég reyndar ekki að tala um þig. Salome. Sorry pabbi, ég saknaði þín líka. Hey, Saló, við þurfum aðeins að tala saman. Já, hann bara með þetta sem gerist daginn, sorry ég hef sett í þessu stöðu. Hvað er þetta að tala um? Þegar við kysstumst næstum. Við kysstumst ekki næstum, þú kysstir mig. Og af hverju viltu tala um það? Því bara það er mikilvægt að... Bíddu aðeins. Maja. Þú skal þurfa að spyrja. Hvað meinarðu? Ekkert. Hvað vildur tala um mig? Herra, já, Ríkey er að fara að flytja inn helgina og mér langar að hjálpa eins mikið og ég get og vera til staðar. Ok. Já, ok. Ég gerir það ráð fyrir að hún muni búa líka með þér eitthvað eftir að krakkandi fæðast. Já, bara vonandi að eilífu. Eilífu langur tími ykkur mig. Ekki nógu langur tími að spyrja mig. Ái. Hvað? Það var bara svo ógeðslega væmin og asnalega setning. Ég fekk krabbamein í eyrun. Saló, ef það er eitthvað sem þú þarft að segja í sambandi við Ríkey og allt þetta, það endilega segðu það bara. Nei, sorry. Sorry. Ég er bara ennþá að jafna mig á sem í Brynjólf og ég er að láta það bitna á þér. Og Ríkey, hún virkar mjög fín. Bara, sorry. Er eitthvað komið í ljós með Brynjólf? Komið í ljós? Nei. Það tekur svo fokkinn langan tíma svona ferli og svo veit maður ekkert hvað það endar og hvort það endar í dómstólum eða ekki, ég veit ekki neitt, sko. Nei, hæ. Hvað segir þið? Bara ágætt, en þú, hvernig gengur? Oh my god. Er það komið nafn? Herru, nei. Ég er svo fáránlega ósammála um nöfn, sko. Það er bara... Hei, ef þið vantar einhvern óháðan aðila, þá talaðu endilega um mig. Mér er alltaf langar til að nefna barn.
Langar ekki bara að skella í eitt? Nei. Ég og Krummi keyptum okkur kött fyrir svona 10 árum. Já. Og ég fekk að valja nafn á hana því að Krummi var sama. Og þegar búin að því, þá fattaði ég að mér langaði ekki til kött. Mér langaði bara til að gefa honum nafn. Og hvert er þetta með að gerist það sama eignast barn? Hvað veit ég? Hún er algjört krútt, dóttir þín. Til hamingju með hana, Magga. Takk. Takk æðislega. Ég er samt alveg komin á henni, sko. Ég alveg myndi kirkja fullorðna mannesku fyrir bara pingu litla hvíld akkur núna. Það er nú gott. Heyrðu þetta með Brynjólf? Tjöld þetta leðilegt. Já, þú veist, sakkar. Hvað skýrðir hann á sköttiðin? Voffi. Vel gert. Gott nafn, sko. Hæ, krummalingur. Sorry, ég er ekki að svona sagði að þú í ofninum. Hæ, sorry, ég var að þrífa ofnin. Ok, nice. Ég ætlaði einmitt að fara að gera það. Herðu, já, hérna, Krummi kemur bæði vekk þannig sent í kvöld, þau eru að klippa. Stelpukvöld. Komdu að baka. Ok, getur þú hjálpað mér upp? Já. Ok, þetta er... Bara... Ok, hvað erum við að gera? Frænka mín er að halda veislu helgina og hún bað mig baka. Nei, ég meina bókstaflega hvað erum við að gera? Ég segi enga bætt í krókirkassa, þannig ég er týnd. Við erum að baka döðlukrassaköku. Getur ekki bara bakað kransaköku? Geturðu bakað kransaköku? Já. Þetta er magnað. Þú ert krútt. Hrærði í þessu. Má ég spyrja það svolítið persónulega? Hvað voru þú og Krummi lengi saman? 3 ár. Ok, bara forritið. Og svo 5 ár, og svo hálft ár, og svo hætti ég að telja. Vá. Af hverju hættu þið saman? Ég held að sykurinn sé að verða karamellu. Ok, hann bara... Ok, þú veist þetta kannski, en Krummi á það til að vera svo solid, svo rólegur. Og þú veist, það er mjög heillandi fyrst, af því að hann er svona eins og klettur sem maður getur hallað sér að. En málið með kletti, eða kletta, er að þeir eru óþægilegir til lengdar. Þeir verða harðir og kaldir og þreytandi að dröslaðum út allt. Vá, vel orðað. Veistu það ekki? Ég sagði þetta í annað skipti sem ég hætti með honum, ennþá mjög stolt af þessu. 100% bunni, enga nótur eða neitt. Þannig að, þú afsveimaðir hann þá? Já, ég gerði það. Og hann mig. Vá. Ég vildi að ég hefði afsveimað einhvern. Þetta er stóra draumaríki. Æ, bara, þú veist, Krummi aldrei eftir að gleyma þér. Maður gleymir aldrei fyrsta skiptinu sínu. Og þar varst þú. Nú er ég nokkuð vissum að maður gleymir heldur ekki manneskjunni sem gaf manni fyrsta barnið sitt. Svo líka skiptir engu máli hver og hvern fyrst. Skiptir máli er hver og hvern síðast. Þannig að það er alveg óþarfur eitthvað abbúð í mig. Já, ég er ekki afbrýðisöm, sko. En ég varð það fyrst þegar ég kynntist Krumma. En svo ert þú bara geggjað næs.
Var þetta krummi, eða? Ha, nei. Hatar samt ekki hvernig hann skrifar SMS. Byrjar alltaf á, hei. Eins og hann sé að heilsa manni, eins og hann sé að hitta mann út á götu. Þetta er fokkin SMS. Skrifaði bara sem þú þarft að segja, þú vilt að heilsa. Ég veit ekki, mér varst það pínu sætt, sko. Hei, Ríkey, langar að koma með mér niður í bæ eftir baksturinn? Já. Það væri gaman, sko. Þú veist að ég er samt ekkert eitthvað að fara. Já, nei, skiptir engu máli. Ég er eiginlega sem ég hætti að drekka sjálf í bili, þannig að áfengi gerir maður slæmri mannesku. Skilurðu hvað ég meina? Já. Ok, vá. 23 strákar. Þú er búin að vera dugleg. Finnst þér það mikið? Það er ekki mikið. Það er mikið fyrir mig. Ég er búin með 5. Ok, nei, ég hélt við værum að tala um bólfélag, ekki sambönd. Vá. Ok, eina stelpa sem ég þekki sem er búin með færri en þú er litla systir mín. Hún er 16 ára. Skynsum stelpa, litla systir. Ég er bara picky, er ekkert að því. Nei, ég fara í sleik samt við alveg 20 strákar, sko. Ég átti til að gera mjög heimskulega hluti þegar ég vil. Þar á meðal bara sleik við astnalegustu gæra. Vá, þú ert bara villtasta stelpan í 8. bekk. Hver var síðasti gæi sem þú sást hjá? Haukur Eyþórs. Ok, hvenær var það? Það er eitthvað hálft ár síðan eða eitthvað. Ok. Og hvenær sástu ég á krumma síðast? Það var... Ef það var áður en ég bauð þér allar kökurnar, þá var það í lagi. Ef það var eftir það, þá mun ég alveg líklega fara bara að gráta. Óléttu píanó, eitthvað. Nei, það var fyrir það. Allt í góðu. Ég og krummi, það er alveg búið. Hann sér hvorki sólina né skein fyrir þér. Þannig að þú veist. Þú ert grót. Besta básturnir. Býstu því að þetta annars er ólétta limsist í þín? Já, svo eina sanna. Og þú bara góð, saknaðu þetta allt saman. Góð? Nei, sátt, alls ekki, feikandi til að fokka ekki upp lífið mínu, já. Hún er samt mjög fín, sko, ég fíla hana. Sko, það sem þú þarft að gera er að finna þér annan gaur í nótt. Besta lifi til að gleyma strák, brundur öðrum strák. Nei takk, ég er sko... Ok, þú það. Ekki! Hvað? Ekki segja þú það, segðu nei Saló, við munum finna gaur og þú munt ríða hann ég ætla að hjálpa þér. Ég er ekki bara að hjálpa þér að ríða gaur. Hjálpa mér að finna gaur, ekki vera ógeðslegur. Æ, fokk. Hvað? Geturðu hangið mér í gæs smá, ég þarf aðeins að stökkva. Ok. Ég var ógeðslega glöð. Já. Hann borgar. Ha? Veistu hvað klukkan er? Áttu þú ekki barn? Já. Fokk. Hvað, ég er búinn að finna hann það í gaur. Hvað, ertu fokkin björgunarsveitin? Var hann inni í 2 mínútur? Gamall vinnufélagi, hávaxinn gaur. Stelpur elska hávaxinn gaura. Já, ok, vá. Takk fyrir það eins að ég var ekki alveg viss, en fyrst þú getur staðfest það. Hæ, komdu, ég er búinn að segja nú frá þér. Nei, ég þarf ekki. Skoðanir ekki. Nei, hvað er með kynnsjúkdóm? Notiði smokk. Nei, frekar sleppið ég bara ríða. Æ, Saló, come on. Hvað hann vill mig ekki? Akkur ætlar að vilja mig, ég er ekki sæt. Nei, en þú veist, nóg sætt fyrir hann, skilur Ó, takk. Komdu, þú þarft á þess að halda. Ok. Herðu, vúps, ég er nokkuð vissum. Já, jú, ég byrjaði á túr. Já. Sorry, þvílík óheppni maður, ég sem alltaf ríða hann svo vel, tíka mínútum allt teikna hans. Þá ríður hann bara á túr. Af hverju má ekki bara bjóða hann á date? Þú mátt alveg bjóða hann á date eftir á ríður hann. Komdu. Salomon sagði mér að þið hefðu verið að vinna saman á bílaverkstæði. Hvað er það að vinna þar? Já. Ok. Fannst svona bílækurur einu sinni ógeðslega heitir, allir út í olíu, eitthvað. Fannst. Já, og svo var það Salomon, hann skemmti það fyrir mér.
Ef þú getur ekki sofið, ef þú nærði ekki sofið hjá mér í kvöld, þá getur þú kennt honum Vá. Jóakim, Ríkey, hún er ólétt. Hefurðu sofið hjá óléttri gælu? Nei. Ok, Ríkey, hversu mikið fyrir að halda fram hjá krumma með þessum manni? Oh my god, ég er orðin mellum dólkina í Ríkey. Greinilega. Fucking háa, fucking drast. Ertu þunn? Ha! Það hlaut að koma þér. Ég er ekki þunn. Víst ekki. Nei, ég verði ekki þunn, þú veist það. Hins vegar er ég að reyna að vekja ekki gaurinn sem er sofandi inni hjá mér. Ríkey sagði mér frá honum. Hávaxinn gaur, ekki satt? Hann er meira en bara hávaxinn, hann er bara æðislegur. Pínu öðruvísi, en ég meina, hver er það ekki? Ég held ég að funda hann eina rétta. Ok, og hvað heitir maðurinn? Mig langar að segja Andrés Jóakim. Jóakim! Nákvæmlega. Jóakim. Auk þess þarf ég ekki að muna hvað hann heitir. Ég má sofa hjá gaurum og gleyma þeim. Það er ekki 1953. Já, Saló, ég fagna kynfrelsiðinu og allt það, en þú hefur aldrei átt one night stand áður. Og hvað? Þetta er bara nýja ég. Þetta er bara ég. Mér finnst þetta cool. Ég er stoltur af þér og þetta er stór áfangi. Ok. Takk fyrir. Hlý orð. Hvað er þér? Sorry, ég get ekki túnfisk. Ég held þú haldir að þú getur ekki túnfisk. Það finnst öllum þetta gott. Fólk bara veit það ekki ennþá. Smakkaði það? Nei, takk. Við erum ekki að fara hérna fyrir þú smakkar þetta. Til þess að það sé lögulegt, þú getur ekki bara verið eftir. Nei, en ég get fengið Ríkey og górillukallinn hennar til að bjóða mér í kvöldmatek og þá var ég allavega að koma með 20 klukkutími í viðbót. Górillukallinn hennar? Þú veist, ég get verið rosalega samfarrandi eins og þú veist. Oh my god. Er þetta óhætt? 100%. 100% óhætt. Ok. Einhver auglýsing. Ok. Nei, það. Ok. Ekki eins slæmt og ég hélt, en ekki fyrir mig. Viltu að ég hjálpi þér að standa upp? Ok, Saló? Nei, Salóme. Fyrirgefðu, ég þekki ekki neitt. Saló er fínt, sko, þú mátt alveg kalla mig Saló. Ok. Saló? Þú veist, ég þurfti ekki bara far. Ég þurfti líka bara smá hjálp. Bara pínu litla hjálp, smá. Ok, vonandi er það ekki að bera eitthvað þungt. Af því að ég nenni því ekki og mitt eftir engin afsökun í hug sem toppar það að vera ólétt.
Ok, ég þarf að ná í kassa. Bara lítinn kassa sem ég get alveg borið sjálf, þú veist. En hann er samt heima hjá fyrrverandi kærastanum mínum sem býr í þessari blokk. Sorry, ég skal baka köku fyrir þig. I got her this on our first date. She got me this t-shirt actually. She gave it to me when I got fired from my job at the hot dog stand. She got it because it looks like my cat. The cat died that week actually, froze to death. So that sucked. She can have the shirt. I mean, it just reminds me of her, you know? It's got a stain on it. Right where my heart is. Makes me think when Enrique broke up with me that my heart just bled out. Either that or it's cocktail sosa. Is she happy? I think so, but I don't really know her that well, so... Does she talk about me or like show pictures of me to anyone or? Not to me, no, but like I said, I don't really know her. You still listen to Mahmood a lot? I fucking hate Mahmood. I mean, they sound like the instruments are fine, right? They're musicians, but as soon as the singer starts, she just bjorks all over everything. Like it's, ugh. I think they're amazing. Yeah, okay, amazing. They just remind me of her, I guess. Probably bitter in some ways. I know how you feel, though. I'm kind of getting over a person right now. How long were you together? We were together 68 days, and then there was a few rocky weeks when she found out she was pregnant, and she left me. So the kids are definitely not yours. Oh, no, fuck no, they're not. I wish, like I would have preferred that, but when she told me she was pregnant, I was like, why don't you just shit that one out, we'll abort it, and then we can make our own, you know? I don't want to start a family that's not mine unless we were going to give it up for adoption or sell it, you know, or something. Yeah. Okay, I'm gonna leave now. Yeah, that's, good. Give her my Kvevja. Okay. Yeah, thanks. Talaðan. Í samhryggist. Wow. Annað sé að krumma. Veistu mammút? Já! Ok, í síðasta skiptukrummi, þú mátt sleppa því að mæta. Ég veit. Þú veist að skilja að allir þið finnst þetta eitthvað óþægilegt. Mér finnst þetta ekkert óþægilegt. Enrique, þetta er náttúrulega sjúklega virt fyrir þig. Þessi maður bjóð til fyrrverandi kærustu kærastæðins. Ég kom úr eistunum hans. Hei, ég nýti hvað tækifæri sem er bara til að komast út, sko. Þetta er svo virt! Við erum hætt saman. Enrique er áleitt af börnunum þínum. Af hverju faðir minn að bjóða ykkur í afmælisveislu? Og Saló, við getum alveg sleppt í að mæta, en það væri bara fyrir þig, ekki okkur. Ég þekkti Sturlu í svona 16 ár. Hann er svo faðir fyrir mér. Fyndið, mér líka. Jæja, hvað ertu komin langt á leið, segirðu? Tæpar 23 vikur. Nú, lítur nú út fyrir að hafa komin töluvert meira en bara 6 mánuði. Ha, svolítið stór. Já, það er fokkin það sem ég var að segja. En hún er alltaf með tvíbura. Já. Ég er ekki alveg að fatta. Þú ert ólíkt eftir Krumma, en ég held að Krummi og Salome verið saman. Já, nei, það hætt saman. Langt síðan. Fyndin saga, ekki fara að segja hana. Hvað er þá kærastinn þinn? Ég á ekki... þú. Ég á ekki kærasta, ég hef ekki tíma fyrir það. Hann Hrafn hafði tíma. Og hún hérna, hvað heitir aftur?
Ríkey. Eins og hundurinn minn. Hún, Ríkey, hún hafði tíma. Hún var aldeilis tíma. Alltaf þú bara deyja einn, bara enda sem einhver pippi hjá hún. Jesús! Hún er bara 27 ára gömul, skilur við. Nákvæmlega. Nægur tími fyrir börn og menn og svoleiðis. Takk, pabbi. Ég er reyndar 28, en samt. Nefnilega er orðin 28, sko. Getum við frekar að tala af hverju þessir þarna tveir er ekki búinir að trúlofa sig? Þeir eru svo ungi, það er nóg tími framundan hjá þeim. Þeir eru einu úr yngri en ég. Ég er enda 2. Vitið það að ég held að Salome verði alltaf einn og það er bara allt í lagi. Ég meina, hún ættleiði þá bara. Já, það kemur mér ekkert óvart. Salome er bara alltaf verið svo sjálfstæð. Til dæmis áður hún byrjaði með hún Hrafniðina, þá var hún bara alltaf ein. Bara ein úti, ein í herbyggi, ein að læra, ein að leika. Þú veist, þannig er Salome bara. Henni Salome þætti alveg rosalega vænt að geta hætt að tala um hann í þriðju persónu. Og Salome þætti líka bara vænt að geta skipt umræðefni. Þú ert ekkert lesbía? Aha. Hommi og lesbía sömu fjölskyldu, það er ekki hægt. Nei. Er það hægt svona? Ég skal bara tjekka á næsta fundi. Já, hvenær á svo að giftast? Það gerist bara þegar það gerist. Af hverju ættu þau að giftast? Frakkarnir eru ekki fæddir og það er ekki svo sem er lán saman. Ha? Fólk giftist af 2 ástæðum. Annarkvort eignaðist það barn saman eða það tók húsnæðislán saman. Og yfirleitt tók það húsnæðislán saman af því það eignaðist barn saman. En það er aukaatriði. Ég hélt nú að fólk giftist af ást. Já, einmitt. Þess vegna giftumst við. Er það virkilega? Já, sko, Grummi. Sko, ef þú elskar hana, þá verður að biðja hana, sko. Áður en einhver annar gerir það. Skilur, ég hef búin að þekka hana Ölmu í viku þegar ég bað hennar. Já, hún er búin að dandarast með einhverjum þýskur ljósmyndara í 3 ár. Við erum öll búin að heyra þessu sögu. Og bara á þess að gera sér grein fyrir fylgjan gullmóla hann hafði í höndunum. Og þá stegi minn maður í. Og veist hvernig ég er að tala um þessi minn maður. Það er ég. Ok, ekki hlusta á hann. Nei, ekki gera það. Hann var í raun og veru að biðja brennivínsflösku að giftast sér. Það vildi bara svo til að mamma hélt á henni. Salome? Ok, sorry, nenni þessum... Ok, þið megið íta eftir mér, þið íta eftir Salomon, en Ríkey og Hrafn, látið þau vera... Þú veist, getur við haldið þessu innan fjölskylduna bara? Allt í lagi, sko. Ég vil síðan hvernig hefur Hrafn ekki verið partur af þessari fjölskyldu. Síðan... Ég veit það ekki. Herri, takk fyrir mig. Herri, láttu mig fá tómatana alltaf ekki bara það. Og settu svo diskinn í uppþvottavélina. Já, sko, að vinja. Já, ég veit. Oh my god. Mér langar bara að segja skál fyrir sturluðu afmælisstrák. Takk. Já, Ölmu líka. Já. Skál. Takk bara fyrir að bjóða mér. Það var nú að því. Okkur, bjóða okkur. Já. Öllu 4. Já, einmitt. Bara gaman. Skál. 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 Sagði hann bara ekkert hvert hann ætlaði að fara. Hann er búinn að vera í burtu í 2 tíma og svo ég hef ekki einu sem fengið SMS. Þetta er fucking kjaftæði. Það er pottþétt einhver góð útskýring á þessu öllu saman. Hvað hann er bara að halda framhjá? Það var hann minnst lúmskasti framhjáhaldari sögunar. Það er alltaf dularfullt að hann geta verið framhjáhald. Hélt hann einhvern tímann framhjá þér? Ekki svo ég viti. En þú honum? Ekki svo hann viti. Ok, þetta var djók. Ég hélt aldrei framhjá. Ríkey, ég er ekki meira í tring því að klukkan er 2 um nótt og ég fekk þessa hugmynd fyrir 2 tímum síðan. En viltu giftast mér? Ég ætla að fara að sofa. Já. Þið munið kannski bara slökkva hérna frammi. Það er svona, ég geri það bara, þú veist.
Hún vissi ekki að það trufla eitthvað merkilegt. Nei, alls ekki. Við erum bara svona nátt í að finna lækningu við krabbamein, en okay. So, this is Salome, Salomon's sister. And this is Mason. He's from Australia. Hi. Like neighbors. Yeah, exactly. Hann segir samt að enginn í Ástralíu horfi á Neighbours. No one in Australia actually watches Neighbours. It's shit. What? That's so odd. Why is that odd? They only still make it because they sell it overseas. That cannot be true. So you hate all of the neighbors, even Harold Bishop? I don't even know who that is, love. He's the old guy? You would totally love him. I think the chances of that are Buckley's to none, mate. Well, to be fair though, Harold hasn't been on the show for quite a while now. Why are we talking about Neighbours? I've never in my life had a conversation about Neighbours until I came to Iceland. You guys have a bloody obsession. You would love neighbors if you were from Melbourne. I am from Melbourne. No, you're not. Don't even like neighbors. Oh, Jesus Christ, this is making me as mad as a cut snake. No one in Australia, not a person in Perth, not a person in Canberra, in Jervis Bay, Cloncurry, or fucking Wagga Wagga watches Neighbours. All of my friends from Wagga Wagga love neighbors. Allavega. Mason hérna í smá svona Eurotrippi og á meðan þá gistir hann hjá okkur. Hvað? Þetta er bara svo rátt. Þeir eru svo rákir. Það er bara pínu erfitt að vera heima okkur núna. Kom upp smá situation. Hvað er silfurskottur eða? Hrafn og Ríkey trúlofuðu sig í nótt. Ha? Býtu, hvað er það bara að þekkjast lengi? Hrafn er svo mikill kóngur og minn er svo tippi, ekki svo þjóðarleiðtogi. Þú bara góð, allt í lagi bara. Bara, já, fínt að gráta sig í svefnur ykkur. Reynsar gott að verið. Sko, það sem þú þarf er að fara að ríða. Hættu. Nei, ángríns, fara að ríða og gleyma krumma. Ha? Ég meina, þótt þú elskir eitthvað, þarftu ekki að eiga það, skilurðu. Talandi um að elska samt, hversu mikið elskar þú Gústaf? Ég veit það ekki, 100%, 10 af 10, 2000, ég veit ekki, hvað er ég að svara þessu? Ef ég vissi leyndarmálum hann, myndirðu vilja hann segja, Saló. ókei, bara spyrja. Hann er byrjaður að selja aftur. Ég veit, Saló, ég veit líka að þú varst að kaupa á hann um daginn. Það er fáránleg ásökun og ærumeiðing. Ég ætlaði að gera það, en hann vildi ekki selja mig. Vel gert, gott á þig. Hann er samt plís að segja mér að það sé bara að selja, ekki rækta líka. Svo kjánalegt. Ég trúi ekki að lifi molduðum fingrum hans inn í rassiðinn. Neglurnar hans allar brúnar og hann veit ekkert hvað er ábyrgður og hvað er saur. Nei, sem var bara prikið. Nenniði, plís. Já, skemmtistæðin, einmitt. Bata. Ætlar þú að koma með? Nei, ekki, ég er að fara. Ertu að fara strax? Já, hún er að fara að ríða Jóakim. Næs. Nei. Þið vorum svolítið sætt saman. Við vorum það ekki. Og nei, ég er ekki fara að gera það. Jú. Nei. Mér finnst þú eftir að ríða hann. I have no idea who they're talking about, but you should totally fuck him. Hvernig skilur þú svona mikla íslensku? I listen to a lot of Sigur Rós. Verður ekkert kalt að búa svona í bílnum? Ha? Verður ekkert kalt að búa svona í bílnum? Nei, bara vettlingar og lópaða sokkar. Ullapeysa, útilegustemming. Já. Já, náðu ég smokka í franskálni? Nei. Skal passa mig. Nei, fáum það saman tíma. Á pillunni? Já. Já. Geggjað. Getur þú samt hlustað á tónlist? Það settum við útvarpið. Já. Sorry.
Fyrirgefðu, ég er ekki að reyndjast inn. Líka bara mér að kenna að læsa ekki. Vistu það? Ég veit ekkert hvað ég er að gera hérna. Bara með þessu tökuleiðina, mér líður bara eins og ég sé eitthvað svona krakki í vinnunni á pappa sín. Svo, þú veist, Hans. Ég get ekkert hangið með Hans. Ég meina, hann er Hans. Hann er svo fucking tough. Hæ? Já, bara alltaf swag. Alltaf eitthvað. Svo getur að geða eitthvað tónlist. Þú hefur greinilega aldrei talað almennilega við hann í persónu. Ok, sko, ég myndaði þetta. Klukkan er að vera 4 á laugardagsnóttu. Þú ert á dansskólinu og bara að dansa. Er ég í háum hælum? Af því þá er ég mjög meðvituð hver herrin allir. Það skiptir ekki máli, þú ert full, en jú, þú ert í flatbandaskóm. Alltaf, DJ-in, klára lagi sem við varum að spila, skiptir yfir á næsta og þú heyrir bara ba-da-da-da-da, ba-da-da, ég flagga svörtu eins og augun mín. Það með honum? Já. Það er alveg fint lag. Ég hef samt bara hýrt á full, þannig að... Sum tónlist virkar bara ekkert. Nákvæmlega, léleg tónlist. Sko, ég ætla að gera fyrir þig playlista með bestu lögunum og svo leyfa þér að heyra. Það hljómar eins og hóti. Þú ert þetta að fíla það. Herri, sorry, ég ætla aðeins að... Já, ekkert mál. Hvernig, hvað er planið þitt í kvöld? Hvernig myndir það þetta fari? Verða fucked up. Ríða gæli í skýrbaðina meðan hinni gestirnir horfa á. Þetta svo kannski PlayStation og pizza með bambus og kannski gæli þetta. Ég samt ríður yngri, sko. Hann ríður hverju sem er, sko. Hann ríði einu sinni gæli sem var 32 ára gömul. Hún talaði bara verðbólgu og læti, sko. Vissir að gengi krónunnar er ekki í samræmi við stýrivexti Seðlabankans? Hún vissi það. Ok, en langar það aldrei í eitthvað meira? Kannski. Fyrst þú nefna það. Ég myndi ekkert hata að fara í þrísson með bambus. Þannig að þú er ekki áhuga á sambandi? Með bambus? Nei. Með þér? Nei, nei, bara yfir höfuð. Er þetta það sem þú vilt fá út af lífinu? Eltast þig nýjar og nýjar stelpur? Aldrei settla. Aldrei vakna upp við hliðina á manneskju sem þú elskar. Manneskju sem gefur þér tilgang. Manneskju sem lætur þig fatta að þú ert ekki heil ein, heldur helmingurinn af einhverju stærra. Með bambus? Nei! Hættu að tala um bambus! Sko... Kannski... Opið samband. Þú veist, backup-píka heima, píka á flakkara, Dropbox-píka, pussy in the cloud. Sorry, það kemur mér ekkert við. Bara endilega, banga the bitches. Hey, kannski. Og banga ég bara bitches þess að gleyma því þessi einn. Og ekki partur af einhverju stærra. Ekki ennþá. Ekki lengur. Hvað er þetta að gera? Hvað? Setti puttan í rassin á mér. Já, gæla aðeins við það. Fílar það ekki? Ekki strax. Þú ferð ekki úr rassi í píku, ertu fáviti að bara saurgjartar í píkuna mína.
Annarkvort ferðu með sitt hvora hendinni í hvort gat eða þú verð fyrst í piku, svo í rass og svo aftur í piku þegar ég það greiða mér alveg sama. Akkur þú með svona mikið að reglum? Það hefur ekki pláss fyrir þetta í hausnum sín. Ætlum við að ríða ekki til með þér að springa. Veistu, Hans, þetta voru mistök, en sorry að ég brást svona arkalega við. Hey, Saló. Þú varst í dýragarðinu við Brynjólfur Hreins, eða ekki? Jú. Ég vil bara vita þér að ég trúi þessi saklaus, sko. Þú veist, það vita allir, þú veist. Bara stundum sofa stelpur hjá gæjum og sjá eftir því og þá bara búa eitthvað til, þú veist. Það vita allir. Takk. Ég er hætt. Bara, ég er hætt. Og kem ekki aftur, sama hvernig fer með þáttinn. Ég get það ekki. Og hvað? Og hún er 16 ára. Jafnvel þó hann hafi ekki. Þetta er bara mikið, ok? Þetta er jéttur skít. Ekki hringi mig aftur og segja honum að hætta að hringi mig. Ef þetta náða mér, getur þú sent mér mail. Bless. Get ég eitthvað gert? Nei. Þú lætur mig líða svo miklu, miklu verr. Ha? Þú veist alveg. Víst, ég elska þig ennþá. Og þess vegna líður mér svona viðbjóðslega illa í kringu þig, af því að þú ert ekki minn. Og ég veit að það er ekki þér að kenna. Það er ekki þitt vandamál, en þess vegna getur ekki hjálpað mér. Hvaðan í fokkanum kom þetta? Þú veist, hvert er að tala? Við erum ekki búin að vera saman. Ég veit það. Ok, ég veit það. Það bara hefur ekkert breyst. Það er alltaf bara þú. 2 ár saman. Við erum ekki búin að vera saman í 2 ár. Ég veit að þetta með Ríkey kom allt í henni upp úr þurru og það hún... Getum við bara... Ég er ekki reið út af því. Þó mér líði hræðilega með þér. Þá líði mér samt aldrei eins vel og þegar ég er með þér. Þannig að þú veist... Saló. Góða nótt. Góða nótt, Saló. Oh, I made some lamingtons. They're in the fridge. Feel free to have as many as you want. Og svo máttu búa í sófanum svo lengi og vilt. Svo lengi sem ég fæ að sofa á nóttinni. Hvað ertu að tala um? Ég sagði þér þetta var ekkert eitthvað alvarlegt reyðvildi. Ekkert að fara að flytja. Nei, en hann og Ríkey er að fara að eignast börn saman. Ekki helst þú myndir búa með þeim. Jú, þú varst allavega fyrst. Hversu mikið pláss taka 2 unga börn? Getur bara með leikarbygg í stofunni eða aldrei þar? Yeah, but you guys have a past. And a past like that takes up way more space than any kid ever could. Oh, that was beautiful, man. Not as beautiful as you guys. Getur einhver sagt mér af hverju bróðir minn fær 2 stráka í einu á meðan ég er ein og einmana? Það er því að þú er með þröngan smekk, Saló, og svo ertu hrædd við breytingar og ennþá hræddari við neitun. Þannig að þú reynir ekki einu sinni. Það var ekki alveg spurning. Ok, góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. Sleep well, honey. Salomon. Já. Þetta er aðeins komið.
Anna. Heldur þú að ég hefði verið góð móðir? Þú veist að við gæti? Getur það alveg. Það er aðra leiðir, skilurðu. Já, ég veit bara. Ólétti parturinn, þú veist að ganga með krakkan. Ég held ég myndi rokka það. Það væri með svona pínu litla bumbu eins og mamma var með. Hún er alltaf í smekkbuxum að mála á öllum óléttu myndunum sínum. Hefur þú tekið eftir því? Já, vá, hvað er satt. Jæja. Ok, góða nótt. Góða nótt. Ái! Segðu mér alveg satt. Finnst þér of mikið dót í þenni? Nei, ekkert. Voða. Það mun skara þegar ég er í stærra herberginu, þessu sem Hrafn er í núna. Sem by the way, tæknilega séð ég ætti að vera í núna, en af því þú ert ólétt og farin að halda því. No big deal, ég er hetja. Finnst þér þetta að henda einhverju? Nei, þú hefur þetta bara eins og Segðu satt. Helmingnum, cirka. Ok, sko, ég er ekki að reyna að vera tussa, þú veist. En pabbi minn er svona, hann geymir öll sjónvörp sem hann hefur átt. Öll tækjatól síðan fucking 75. Allir skápar og geymslur tróðfullar. Og, þú veist, málið með hann, og ég er ekki, alls ekki að segja að sé eins með þig, en málið með hann er að, þú veist, hann trúir í alvörunni að allt þetta dót og drast muni fá notagildi aftur. Að það muni koma upp þær aðstæður þar sem hann geti dregið fram 30 ára gamla Riku og Túbusjónvarpið sitt af því að allt í hennu séu komið not fyrir það. Þú veist, sem þýðir í rauninni að hann er bara að lifa lífinu fyrir dag sem mun aldrei koma. Ekki að sé eitthvað að því, þú veist, alls ekki. Ok, frábært. Geðveikt, klikkað, ég ætla að gera þetta. Ég ætla að henda helmingnum á dótinu þinni. Í alvöru? Já, ég á frí í dag, ég ætla að eyða deginum í að eyða 1/4 af dótinu þinni. Ok, 1/4, góð byrjun. 1/5 af dótinu fer á sorpu í dag. Ok, mér sýnist vera minna í pókanum heldur en þegar ég fór fram. Þegið. Þú sért að verða mamma, þú ert ekki mamma mín. Fucking shit. Ég er að fara að vera mamma. Þess að ég finnst ekki að vera að fara að eignast börn en ég fattaði ekki að ég var að fara að verða mamma. Fríka. Það kemur að þessu hjá öllum stelpum. Vist ég það? Sjúk þessi kaka. Ef ég var með hnett ofan á mig, var ég sátt ef hann dreipið mig. Alveg rétt. Mér langaði svo að þakka þér einhvern veginn fyrir. Mér myndi átt í huga að vera góð byrjun að kenna þér að baka. Nei, ég þarf ekkert að kunna baka. Ekki. Þú veist ekki hvað þú missa af, sko. Það er ekkert sem kemst nálægt í að baka. Nema kannski elda. En samt ekki. Ég get bara keypt með köku út í búð. Það er ekki það sama. Það er ennþá fokkin kaka. Skiptir engu máli hvort ég gerði hana eða einhver annar. Það er ennþá kakan mín. Þú sem kannt að baka ert ekkert betri en ég sem kann það ekki. Hvað er þetta? Bannaði þetta. Búm, shakalakala. Eitthvað að ég sé eftir þessu. Ok. Já, alveg rétt. Ég var bara að gleyma þessu. Þú gerði bara kassa fyrir já. Ég var bara að gleyma hvað varst creepy fucking krakki. Veitu, hvernig átti þetta ennþá? Ég var 15 ára gamalt. 16. En það breytir einhverju. Eða, þú veist. Ég held í þetta blað því að það skipti mér máli.
Skiptið þið máli? Ég hef ekki not fyrir það lengur. Þú ert með Ríkey núna. Já, en... Ég átti mér svona draum þegar við vorum ennþá á föstu að þú myndir afhenda mér blaðið og væri búin að krossa í já. Kannski á afmælinu okkar eða Valentínsdaginn eða bara einhvern venjulegan dag sem þú varir óvenjulega ástfangin af mér. Já, en það er svona pínu erfitt þegar ég vissi ekki einu sinni af blaðinu. Já. Ég veit. Ég man einu sinni þegar ég kom heim úr vinnunni, svona 4-5 ár síðan. Og ég var búin að hugsa þig allan daginn. Krummi. Bara á repeat í hausnum á mér. Og þegar ég kom heim, þá lá blað auðvitað á stofuborðinu. Og í svona 8 yndislegar sekúndur þá hélt ég að þetta væri blaðið. Loksins. Og svo sneri ég við og þá var þetta bara einhver reikningur sem annað hvort hafði gleymt á borðinu. Mér leiði eins og hálfvita. Hvenær byrjum við að setja upp fyrir partey? Bara leið og krúið mætir. Því krúið er mætt og þú veist það endar illa. Og krúið er ekki mætt, Hans, þannig... Ok. Hans, mér langar aðeins að ræða við þig. Mér langar ekki að tala við eins og sitt krakki, þannig... Hans, þinn er hætt á Tinder. Takk. Aldrei mamma neitt. Manstu það sem þú sagðir daginn? Ég segi svo mikið af gáðum hlutum, gullið mitt. Það er ekki eitt einasta orð sem fyrir spillis, ekki eitt einasta. Það sem þú sagðir Brynjólf. Ekki trúir í alvörunni því sem þú sagðir. Já, ekki gera það. Ég er bara að segja, þú veist, ég get alveg eins við saklaus kærður fyrir nauðgun. Þú veist að það eru tölfræðilega meiri líkur á að þér sem karlmanni verði nauðgað heldur en þú lendir í rangri sakagift fyrir nauðgun. Ekki hefur áhyggjur af því. Ok, þú mátt fara aftur á Tinder. Nice. Vinstri og vinstri. Hversu mikið lakar til að losna af þessa krakk úr mollanum og geta drukkið eftir? Smá. Hvað er grummið samt? Ég veit það ekki. Örugglega samt ekki að reyna á einhverja heita gælu. Já, æla mig hana. Ég veit það ekki. Það er samt alveg nóg af þeim hérna. Þú veist ekki verið eitthvað abbó, sko. Þú veist eina gælan hérna sem er actually heit. Nei, ég er hins vegar eina gælan hérna sem er actually heitt. Svona út af hormónum. Þú veist, ég er að svita eins og svín, sko. Ok, þú þarft knús. Já. Engar áhyggjur, ég sæki krumma. Já. Skot. Hvað er það að gera? Læt dokkan! Ok, það sem gerðist á milli okkar, það voru mistök sem gerast ekki aftur. Ég hélt bara að ég geti kysst þig og þakkað fyrir mig og sagt að... Sorry, ég fekk vindkviðu í augað. Ekkert mál. Ég er ástfanginn af þér.
svona alvöru ástfangin að þér. Ekki hrifin, ástfangin. Og þú veist, og þegar við erum bara tvö ein, eins og núna, að þá finn ég að ég er ekki heill. Ég er bara helmingurinn af einhverju stærra. Einhverju með þér. Ok, Hans. Gæti það hugsanlega verið að eina ástæðan fyrir að þú ert skotin í mér sem vegna þess að ég er fyrsta stelpan sem þú hittir sem neitar þeim kynlíf og kláraði samræmsprófin. Þú heldur að þú þekkir mig, að þú veist ekki neitt. Þú veist ekki hvað ég þurfti að koma í gegnum og hvernig það er búið að brynja mig. Hjartað mitt er eins og vöðvi. Hjartað þitt er vöðvi. En það veist ekki að lyfta þér. Það meikar ekkert sens. Ástin meikar ekki sens. Þú ert eldgömul og ógæðslega skringilega vaxin og sandlangar með þig. Finnst þér það ekkert rómantískt? Nei, bara ekki neitt sko. Við áfram þessa múmja, kynni píramíta, eina síra, augun pína og tekur mig nýra bara til þess að selja fokkin íta lígi fyrir nýra sem að er ekki lengur fyrir því að efraðan er búin að taka við það. Brakandi og kakandi, brakandi fokkin, klakandi, brakandi fokkin, andin er vakandi fokkin, heilan er vakandi, tekur og finnur fyrir hvernig fokkin klakandi, brakandi fokkin, harðari heldur er flaska af fokkin Viagra. Það getur tekið mig fokkin rap sér tilbaka. Viagra. Konjak, munrapa, drakkita, sniffita, getita, blásita, getita, sniffita, medical, kalifa, kallita, kalla ég kalli. Ætti þú ekki að vera í úlpu? Æ, nei, ég kom út til þess að kæla mig niður, sko. Þú það? Ég sé fyrir mér að legvatni frjósi inn í þér og verða krapi. Og fá tvíburarnir hver? 2 kvebbanebbar. Fyrirgefðu. Þetta með krumma. Bara ég kom og varð ólétt og flutti inn og trúlofaðist um alltaf fokkin hálftíma. Ég veit að þið voruð ekki lengur saman en hlýtur samt að hafa verið pínu erfitt fyrir þig. Þannig að fyrirgefðu. Ekki beðast fyrirgefningar. Þú gerðir ekkert rangt. Byrjaði bara að strák og meintir ekkert ill. Já, ég lét þér samt líða illa. Hvort sem það var viljandi eða óviljandi, það skiptir engu máli. Sannaði það. Sannaði að ég sé fyrir því. Á ég að baka hvíta súkkulaðiköku handa þér? Leyfðu mér að velja nöfnin á börnin. Ha? Come on. Ég veit að Krum er ekki komið neinar hugmyndir. Hann er svona típan sem að skýri svonsinn í höfuð á sjálfum sér. Herðu, hann reyndi að stakka upp á því. Nei, hann gerði það ekki. Það er í lagi að ég grínist með hann. Að heyra sem sannleik er aðeins of sársaukafull. Come on. Leyfðu mér að nefna börnin. Alltaf leið. Þú mátt nefna annað þeirra. Bæði? Pípar eru svona 2 fyrir 1 díl. Það myndir að vita það sjálf. Hvað myndir þú nefna þig? Og gef mér strákinn fyrst af því að hann er augljóslega kaupaukin. Guð, ekki segja neina, ég hef sagt þetta. Ok. Fyrir strákinn, Snjór. Snjór? Hvað, ertu bara að segja hluti sem þú sérði í kringu þig? Þú mátt alveg taka þér 5 mínúta hugsapásu. Nei. Ég hef alltaf fílað nafni Snjór. Finnst það fallegt. Tært og fallegt, en líka hart. Snjór er banvænn. Þú veist, hann drepur. Snjóflóð og ofkæling, en hann gefur líka líf. Snjórinn gefur ekki líf. Nei, ok. En hann er fallegur. Fallegur en banvænn. Eins og Stalín. Snjór Stalín. Nei, ok. Ekki Snjór Stalín, en Snjór. Ok. Hvað með stelpuna? Ok, þetta áttur að hljóma pínu öðruvísi, en verðstu með opinhuga. Meira öðruvísi en Snjór? Þú veist það eru lög á Íslandi sem segja til það hvað þú mátt nefna börnin þín. Úrelt, fárleg, astnaleg lög, en lög einhver síður. Þetta er ekkert það ólulegt. Bara neitun fyrst, en eftir 5-6 ára baráttu þá mun barnið fá að heita það. Hvað er það? Sykurblóm. Sykurblóm er eitthvað sem fermingastelpa skýrir chihuahua-hundinn sinn. Þú sagðir ég mætti velja nöfn á börnin þín. Og þú valdir 2 mjög ólögleg nöfn. Það er smáatriði. Eins skrítið það er að þá fíla ég samt Snjór. Aðalega samt bara því mér leið illa og kom ég út og hann kældi mig niður.
Snjórgóður. Snjór. Og Salóme. Það munið þið heita. Snjór og Salóme. Tveir hlutirnir sem láta mig líða vel akkurat núna. Hvað með snjór og pesto? Ok, það eru bara nokkri hlutir sem ég þarf að fá frá þér fyrir viðtalið. Kannski bara fyrst, hvað er framöndan hjá þér? Hvað er næst? Bara ný plata, sko. Ok, ný plata strax. Ok. Svona konceptplata. Já. Ástarlög. Stelpuna sem slapp. Hún á að heita Shalom. Það er svona gamalt kínverskt orð sem að þýðir bless. En líka halló. Af því að það er kannski bless í dag. En það kemur alltaf dagur eftir þennan dag. Með henni. Ok, Shalom þýðir samt bara bless, sko. Bara hreint og beint bæ. Ég er nokkuð sem að þýðir líka halló. Nei, þú ert alveg örugglega að hugsa aloha. Shalom, ha? Það er ekki orð, ekki til. Aloha Salóme. Ok, það er bara ekkert sniðugt. Það er bara eins og að segja bless við mig, eða þú veist. Við þig? Hver er að tala þig? Ég er allt önnur Salóme. Ok. 50 sinnum fallari, 60 sinnum yngri og ekki með svona ógeðslega langar trúða hendur eins og þú. Heldur þú veist þess að eina sem heitir Salóme á landinu það? Nei. Dóttirina Dittu er þetta Salóme, sko. Greta Salóme er Salóme. Þú veist, heitið þú sem Salóme, þetta er bara köllu Salóme. Viltu pítsu? Nei, takk. Það er gott. Þú myndir hvort þér ekki fíla hana. Svona vegan pizza. Salat og kjúklingur. Ok, herðu, ég er bara komið það sem ég þarf. Við bara sjáumst eftir viku. Cool. Gerir hvað í nótt? Aloha! Hæ, Salóme. Hæ, Skall. Hæ. Hvað segir þið? Bara fínt, sko. Það ekki? Herðu, við erum akkurat að fara að fagna því að þið eru að fara aftur í loftið. Ha? Já. Við reyndum að hringja en þú ert nú ekki þekkt fyrir það að svara í síma. Nei, ég var batteri og svona. Herru, þá er þetta bara juicy, maður. Þú ert að fara að koma með okkur núna. Við erum að fara að fagna. Já. Jú, gott. Þú hefur nú ekki hatað að geta sofið út á mótana þegar við vorum í fríi. Oh my god, þið getið ekki ímyndað ykkur. Stundum stilti ég vekjaraklukkuna á þann tíma sem ég hefði þátt að vakna bara til að geta verið aftur að sofa. Það er geðveikt! Juicy. Konan sofandi, eða? Nei, hún er í Costa Rica. Nú, Costa Rica? Þeir kalla hana Mrs. Worldwide. Já, þannig að ég var alveg saman þó að við Salóme myndum krasa í sófanum. Nei, mér var ekki sama. Því ég ætla að krasa á sófanum, því krasa henni í rúmi. Veistu, þetta er svo rausnarlegt, sko. Nei, ég ætla að ná í smá að drekka þetta. Erum við bara hérna? Já. Við erum að gera þetta? Já. 7 á mótni erum við bara hér að gera þetta. Skál. Herðu, ég ætla að klósettið. Þið fá okkur bara eins og það viljið, maður. Já, takk. Ok. Pínu. Nei. Jú, ekki svolítið. Ekki svolítið. Ég saknaði þig. Já, ég saknaði þín líka. Ef þú vilt, þá getum við ákvarðanlega sofið í sófanum.
fara inn núna? Býta aðeins. Ok, þannig að tvíburarnir eru bara heilbrigðir. Ok, úr Ríkey. Ok, frábært. Ég kem eftir hádegi á morgun að heimsækja ef það er í lagi. Ok, góða nótt. Hæ, eru til hamingju? Ég heyri útvarpið, ertu ekki spennt að byrja eftir? Já, nei, ég hætti. Nei, af hverju hættirðu? Hann bara nauðgaði 16 ára stelpu. Það er bara aðeins of mikið. Nei, er það ekki bara eitthvað kjaftæði? Þú veist, ég veit ekki neitt sem að trúi því. Já, ég get bara volítið gert því hvað aðri trúa. Ég get bara tekið ábyrgð á sjálfri mér. Vilt þú? Nei. Vakti ég þig? Nei. Ég þurfti bara að vera pínu ein. Þú ert samt alveg velkomin. Ég veit. Þú lúkaðir ekki út úr draughurðinni. Ég er engin Agatha Christie en ég þekki vísbendingu þegar ég sé hana. Kannski var ég bara lyklalaus og vildi ekki læsast úti. Kannski. Þetta er svo skrítið. Ég gekk með þig í næstu 9 mánuði. Það var ekki fyrr en ég fékk þig í hendurnar sem ég áttaði mig á því hvað þið þýddu. Það verður ekkert eins eftir þetta. Ég verð ekki eins. Ég ber ekki lengur bara ábyrgð á sjálfur mér, heldur ber ég ábyrgð á 2 öðrum manneskjum. Ég er búin að fokka upp lífið mitt. Nei, ekki láta svona. Þú veistu það er ekki satt. Ég er ekkert að meina eitthvað illa. Það er samt satt. Ég er aldrei að fara að verða neitt. Ég er ekkert að fara í nám með 2 unga börn. Það er nógu erfitt með 1 en fucking 2. En þú ert ekki ein. Þú hefur krumma. Og hann er að vinna. Og hann verður vinnandi. Vinnandi við eitthvað sem hann elskar. Og ég verð heima. Allan daginn og alla daga. Ég meina hvað, hann að taka sér frí svo ég geti farið og lært eitthvað. Hvernig eigum við að lifa af og með? Það er seinni tíma vandi, Ríkey. Auk þess hafið þið mig. Ég skal passa hvenær sem er, ég lofa. Bara ef það er eitthvað sem þið þurfið frá mér. Það hefði bara verið miklu betra ef að þú hefði eignast þessi börn með honum og ekki ég. En ég get það ekki. Líkamlega. Hvorki ég með krumma né neinum öðrum. Hef ekki getað í 5 ár. Þannig að þú getur hætt að pæla í því. Ég vissi það ekki.
Fyrirgeðu, þetta var ljótt. Fuck. Viltu heyra leyndarmál? Þú verður að lofa að segja engum. Ég myndi ekki dreyma það. Ég veit ekki eins og hvort það séu hans. Tvíburar. Ég veit að það eru líkur á því. Og þú veist mikla líkur meira þess að. En samt ekki 100%. Og ég elska krumma bara svo fucking mikið. Og ég get ekki mista. Og svo ef þau eru ekki hans, þú veist, ég get ekki alveg þau upp ein. Ég er svo mikið fuckað. Herra, ég kem síðan bara aðeins á eftir. Ég þarf að taka á móti stelpunni. Þessari sem er að koma að skoða herbergið. Býtu, ha? Náði Salóme að koma sér undan að bera hluti? Því sjokk. Herra, þó ég sé ekki með því að bera, þá kem ég inn eftir og það skiptir mestu máli. Þannig að, þú veist, sjúið mig. Jæja, eigum við að koma í nýja húsið? Krummi eftir með hana, já. Bye bye. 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 Lofarðu? Þú er samt að segja mér nafnið. Ó, ég elska þetta lag. Hey, Saló. Ok. Ef þetta er stelpa. Alma í höfuð á mömmu. Og ef þetta er strákur, þá er Snjór. Snjór? Af því að fyrsti kossin okkar var í snjó. Ég man samt. Ég man þú sagðir einhvern tímann að þið langaði ekki að eignast börn. Já, þau vorum ekki saman. Og þegar við erum ekki saman þá er ég mjög hræddur í hugsa til þess að börnin mín fái helminginn af mínum genum. Það er allir mínu gölli.
En þegar ég hugsa til þess að þau fá helminginn af þínum kjörum, þá get ég ekki ímyndað mér neitt betra.